ibikoresho canke ibyo ashira imbere y'ibindi mu bijanye n'imikorere yiwe ngabo nibaza ko nzogaruka kuko numvume ndafise ideni ryo kubabwira guti umwemu iri ku misozi indwi yo kuganza. Ejo natushije umusozi w'ibijanye n'imiryango, ariko uyu munsi ngomba sure kandi amwa presente mu bijanye n'urudandazwa ariko arakora ku bami bo mu isi, ku miryango yo mu isi, ku moko yo mu isi, aho uyu munsi ariko tuza kuvuga n'ukungene dusesa amaraso yiwe. Ntituri ngaha gusa kugira ngo tubame information y'ico ari, ntituriko turamugirira publicité canke propagande, ngabo turiko turamu expose. We are exposing her kugira ngo dushobore kumenya ukungene dushobora kumumara inguvu, kumumara inkomezi atabandanya ari karatikiza uko ariko arabikora. Haleluya. Ariko mugabo kandi nakuraho yuko turiko turiga dushire ko n'amasengesho. Biroshe cyane kuzimira, biroshe cyane gusanga ibintu wabitawe ko bitari. Siniko ndabigisha kugira ngo muce mutuma urutoki ngo naka oya. Ahubwo nyabuna hagarara umenye ingene uhangana niyo mwemu. Uyu munsi tuzaza kuvuga ibijyanye no gusesa amaraso ya Yezebeli. Haleluya. Biravuga ngo aravumwe uwankira inkota yo gusesa amaraso. Iyo ni ijambo ry'Imana. Dushimira Imana. Ntushobora kuzana abantu kubaho ubuzima Imana yabageneye utabigisha ingene basesa amaraso. Yezebeli gupfa kwiwe, urubanza rwiwe no gusesa amaraso yiwe. Kidi gusesa amaraso yiwe ni kuvuga ngo guhangana nawe no kwica ibikorwa vyiwe vyose akunze kumena no kuzibira. Amen. Hanyuma turaza kuvuga n'ibindi bituma dushobora gusesa amaraso yiwe. Amen. Okay, uyu munsi reka tuvuge urudandazwa rwiwe. Reka tuvuge bimwe kuko ufite ugenda ukano burya ari gihe na jewe nsoma ijambo ry'Imana canke ari gihe numva Imana ivire kirambwira mumva vy'ukuri umutima wanje sinzi eta uciye ujamo kuko rutufati none bwa bundi hose gutushobora gukoabita nimwe mu nk'imyaka n'imyaka mugana ntugere uyimenya. Ejo mpejeje kwigisha dusinama mujana gutegura igikorane, hanyuma mungu wanje Pastor Bonte acharambira ngo ndatangaye, aca amadokuma yabaye yabayeho yanditswe yabaye produit muri 1949 yari kirasigura ry'amapona, ariko ndabwira ko umunsi w'ejo I was so astonished ingene Imana ingene kiratanga urutonde gute programa Yezebeli muri kino gihe cacu iriko irakora. Kandi mvumengo sinzi no ica ko gatoya. Yes, New Age Movement ni document mushobora gusanga kuri Google, yabaye yashizweho n'umugore yitwa Alice Bailey muri 1948 1949, just inyuma y'umwaka leta ya Israel isubiye kubaho. Murazi ko igihugu cya Israel cyarigeze gufudika hama kirasubira kiravuka. Cyavuse 1948. Murabizi yuko twazwe guturana nabo, bari baba propose yuko muri Nations Unies aba juif boza kuba hajya inakivale ni mu Buganda, mugabo ni Uganda buhana imbibe n'igihugu ca Kenya. Donc twaswe guturana,
amen. Ubu tuba tuja muri Israeli hajya, ariko hamwe n'abatanguje movement yitwa Zionist movement bagwana ibishoboka byose bashigikiwe n'Ubwongereza, hanyuma barava bararonka ingene basubira. Hari ingene basubiyeyo nibitangaza, baguriye abapalestiniye, bakoze ubucuruzi. Urazi nta kintu na kimwe dushobora gukora, nta kintu na kimwe dushobora kwexeramu tudataho ibijyana n'urudandazo rwo mu buryo bw'Impwemu, ko vyose byenena oha. Bakoze commerce, bashiraho programme yo kumwene umuyuda abwirizwa kumenya umuyuda mugenzi wiwe, ingene baguranana, bagira amabanki mu Busuwise, atangura kuzara bahingurane. Umwe akagenda muri Palestine, akagenda akagura nk'amahegitari nkangahe, akavuga ko agiye kubaka amapartema. Kumbe amapartema se kugira ngo ashiremo abantu, kugira ngo azane bagenzi be, baza kwirotuva bensta igihugu mu gihugu. Nico n'uyu munsi bariko barapfa. Israeli meze nk'ururimi ruri hagati y'amenyo. Hamico bakoze bamenye ukungene ayo menyo atarukomeretsa, bubatse uburinzi. Amen. Rero just après umwaka umwe niho iyi programme yabayeho yitwa Plan and Agenda of New Age Movement. Ivyo mukunze kumva New Age ari ibintu 10. Just ndabica ko gatoya kuko jewe ngomba kuvuga ijana Impwemu ya Yezebeli. Gusa n'umusomero quand même ni document il est très important. Tubwirizwa kumenya gutahura nk'Ishengero iyo muri ko murumva amategeko ari karatogwa, benshi bayatora s'abantu bakijijwe, ariko n'abantu bari inspire, n'abantu mukuza kubibona banyoye kuri vino ya Yezebeli. Ibintu 10 bashoboye kushira hamwe canke ku developer. Icambere bavuga ngo remove God and prayer from education system, gukuramwo Imana mu bijanye na system ya education. Aho ibitwe biracagendeka kumva dugushaka gukora amagroupe biblique ku mashure, hariho inyigisho za theology usanga bemera ko ziba mu system ya ma university niki, ariko programme nuko ikintu cyose uyu munsi n'ibitabo bamwe bariko barandika bavyandika ariko bidafise novuga bitavuga Imana, mugabo vyo kwitwa ngo n'uburyo bw'ukwene abantu boshobora kubana neza n'ibiki, mugabo bashaka kuvuga Imana mugabo bitemerwa kubavuga Imana. Number 1 is to remove God and prayer from education system. Ko muri education bakuramo ikintu cyose cy'Imana. Muri Etats-Unis mugabo kuri Trump kame vyaragaba, ariko avant yiwe burya kiya kigabo nubwo benshi bacanka, ariko aro bimwe mu Imana igikoresha. Nivyo nka twebwe abirabura nikidukunda nta na gato. Abarundi tweho na ambassade geruka kwitwaka, ubukeneye visa nzosa kuja kuyisabira mu Kigobe, uzogenda mu Nairobi canke mu Rwanda. Ariko kame harimo ikintu cyo kurotardisha agenda ya Antikristo, kuko coco caragarukanye kuvuga Imana. Murazi umutipe w'umu yaheruka gupfa ndibagize inagiwa, umutipe w'umu jeune barasa, bamurashe juste ari n'umutipe yakunda kuvuga ubutumwa bwiza kandi yakundwa n'abajene cyane gose, baca baramurasa. Yes, Charlie Kirk. Amen. Ica kabiri avuga raba kino kintu, reduce parental authority over children by allowing the state to shape the worldwide view of the new generation. Aho uyu munsi ariho amaprogramme aza womenga rikaranira agateka ka abana, mugabo ico bariko barakora is to reduce kugabanura autorité parentale. Nivuga ngo mani majambo ibi twebwe umuvyeyi ashobora gukankamira umwana, murabizi ko iburayo ukankamira umwana camagara police. Uyu munsi biciye kuri programme ya Yezebeli ariko arakoromba canke yarakoromvye abari ku misozi yo gutwara, aho bariko baraka uburenganzira abavyeyi bwo kurera abana babo. Umwana agakora icyo ashaka, umwana bakamubwira yuko afise uburenganzira bwo guhitamo igitsina bwirizwa kugira ata consentement y'abavyeyi igiyemo. Ivyo vyose nibijanye ni programme ya Yezebeli, reduce parental authority over children. Ica gatatu, destroy the traditional Judeo-Christian family structure, moving toward communal group-based social relationship
aha ni kubijanye n'imiryango, aho ikintu cyose mu bijanye n'indero culture yacu bariko barageza gukorompa aho hantu, aho uyu munsi urabona normal marukungene nka twebwe culture zacu zimwe kameme no mu bijanye n'inyambaro, mu bijanye n'imico n'imigenzo yacu kameme harimo ikintu uravyumva c'indero. Mugabo uyu munsi nico abantu bariko baragira iki, bariko iyi system iriko irakuraho, aho abantu uyu munsi abarabwa cyane, abahabwa ibiganiro cyane, abo bita aba influencers, uza gusanga n'abantu bariko barapromotinga ibintu byose biriko biraza kudeprivinga umuco ndundi canke umuco kinyafrika wo kubaha dusanzwe dufise. Muri umuco ndiko ndavuga icakane, bavuga ngo if sex is free then make abortion legal and easy to separate human sexuality from traditional religious restrictions. Mwavyumvise kubera yuko rafa passé sinzi association y'abamaraya yagiye hamwe igira manifestation iravuga yuko nabo nibareke kuza barabirukako, nibabemere bakore ku mugaragaro kujya umuntu adandaza ibigori akadandaza ibiharage, ati natwe turafise produit natwe tudandaza no kudandaza imibiri yacu, rero obeyere idushireho ikore mugase obeyere ni muri ico gihugu, ati nibatubwira ikore tuza turatanga mugabo batureke kandi bongere badukingire. Bagacavuga rero if sex is free, nimba kuryamana ari ibintu hata amafaranga bigize, ariko reka cadushiraho ikintu citwa amategeko afavoriza amavotema. Uyu munsi ibihugu bimwe biriko birabishira mu ngiro, umuntu yemere kuvyara abana bangahe? Batatu. Inyuma ya batatu ucuriha amakori. Ubujema natanguye kuriha amakori, ariko abantu ntibatahura yuko muruko novuga gukoroza amada ari bimazi uyu mugore abariko arakira, parce que ubwo buzima mutwaye bwo shoboye kuba umugisha. Peu importe kumwe n'umwana ashobora kuvuka, ashobora kuvuka mu buryo bwa Yefuta, biriya twereka neza ko umwana ashobora kutavuka mu buryo novuga buri ligo, mugabo kandi akabera umugisha Imana, akabera umugisha ubwami bw'Imana, akabera umugisha ishengero. Siriko buri kubishe ndavuga, ariko bagaca bazana ahantu aho kwa volta nibisanzwe zawe mesi zigaca ziprovidinga cyane gose mwisi amapirire. Igihe abantu badashaka urumva nyene kuvyara, aragenda agakora ivyo ashaka, hanyuma kubera yuko adakeneye kuvyara, batinya kuvyara, agacagenda akanywa ivyo binini basikabarekurayo. Ama metode atandukanye byinshi bitandukanye, ugatusanga ivyo biriko bituma ofet haba gukoroza amadakwe. Ariko abo bana baba bariko baricwa, abo bana amaraso yabo aragaruka agasaba justice. Muriko muranyumva? Imenegeze kumva sinuka ko naje banagize guteta kankiyo umuntu yarakijijwe mugabo kubera inda yakuyeyo misosi yamariko arumva ugwanaga gwabo bana. Amen. Ica gatanu, make divorce easy and legal to free people from the concept of marriage for life. Uyu munsi kandi vyamaze no kuza ngaho. Kera ari ikintu bita mvuge gute gukenyererako. Amabacu ba kera nara abantu bavuga ngo bakenyezi, urumva harimo ikintu cyo gukenyera. Ntibakenyera ibitenge gusa, bakenyera n'ingorane baba bariko baragira. Siriko muri ko muranyumva? Ugasanga nyene ego ibibazo birahari, mugabo kera ama divorce ntihari yoroshe kimwe n'uyu munsi. Uyu munsi ama divorce ni ikintu gisigaye kiri monnaie courante kubera iyi programme y'uyu mugore Yezebeli, aho ari yaranje uburyo bose n'abakundana azana ikintu gifise forme y'umugisha juste kugira ngo batandukanye. Umwaka mutwara gukora muri Afghanistan, baje bamubwira yuko azoba yemerewe vacances rimwe mu mezi atandatu, akavyara abana bakavuka dahari, hashobora kugenda umugabo cyangwa akagenda umugore. Munyemerere kinzo komande kunda kivuga Imana
muri programa yayo yamifuza ko igihe cyose umugabo ataba wenyene, igihe cyose atanga kuza izo programa zo gusepara abubakanye. Sinzi bizbaho hari amasikonsance ashobora kuba atahuritse. Mugabo wundi ntimubifate nk'ibintu bisanzwe, kumva kumwe uja kurondera visa kugira ngo agende guzoca arindira igihe atazi. Bamwe bahushira amahigwe yabo gutyo, imyaka irabajana, baca bemera urumva nyene bariyakira. Abandi navyo byarafragilije urukundo rwabo. Uravyumva nyene urukundo à distance biragoye, kurera abana à distance biragoye, kubana à distance biragoye. Ariko ubu iyo programa y'umugore yazanye ibintu byinshi cyane gose. Rimwe mvuga n'umugore umwe akora muri system ya Nations Unies, arambwira ingene abagore bari kwambwira ngo hewe ngo hari warivage yaje. Iyo warivage yari iki? Yari amamashini abafasha kwisambanya. Ntabyo shaka kuvugira ngaho birateye isoni no kuvuga. Ubuhoho bari ko baraborohereza ba Elon Musk kubakorera amarobo. Umuntu umugore canke umugabo atazokugora, atazogushwanira, ngaca mwibanira. Abantu bakumena umutwe ubashaka kwiki tori robo. Uyi programme kwame kubwira amajambo y'urukundo ukeneye. Ya nivyo bintu turimo. Imeze nk'umuntu, ivuga nk'umuntu, bariko barayikora ku buryo bariko baraje kuzikora ifise amasantima. Shaka kubwira ngo ndanezerewe irobo munamu ndaryohewe. Ivyo vyose ni kugira ngo habe iki gusambura mariage. Uyu mugore akeneye gusamba, turaza kubivuga mu mwanya. Number 6, to promote homosexuality as an alternative lifestyle, framing as its passing stage in human evolution. Uyu munsi mwebwe mu burama visa, hari abantu byorohera kuronka amaviza muri kino gihe. Homosexuel hagiye akavuga ati family kirampama. Hariho n'abantu benshi bagiye baba Kristo bigiza abo homosexuel kugira ngo bashobore kuronka amaviza. Mugabo bashitse ntibamenya ko bitaye umutego kubera ko bavyemeye. Mwabyumvise? Database art, make it run mad and encourage it to break away from traditional forms in preparation of the new age. Ahani kujanye n'imico kama. Abantu bakazana ibintu uravyumva uyu munsi za mapeyi occidental, waza gusanga hariho ibintu nk'akarorero by'imisi mikuru, imigigwa ikogwa. Nk'akarorero ujya munsi bita Black Friday. Benshi bazi gusa ko ni gihe cy'amasolde n'ibikimwa. Why Black Friday? Muribuka ko Yesu yapfuye kwa gatanu, agakiza kabonetse ku munsi wa gatanu. Why these people bakora batinze baca bagira Black Friday? Pourquoi batagize ngo Black Wednesday ari Friday? Kandi uwo munsi ugeze abantu bose baba excited. Mugabo ni misi yashinzwe mu buryo bwa Satani wo gutanga ibimazi. Halloween, the celebration of death. Abantu ngasanga n'abantu bakijijwe ngo ni Halloween, ngasanga bashizeho twadukankara twadusko bones n'ibindi bijya baba ariko bashaka gushika kuki. Uyu munsi mu Burundi barako baragarukana ikintu cyo guterekera bibe legal, babilegalize. Barako baravuga ko n'umuco ati ibi bindi tubabwira nibyo twemporse. Mbwa bundi abarundi twatanga dufise uburyo dusanzwe tugira adoration, dusanzwe dusenga hari Imana y'u Burundi. Iyo Mana y'u Burundi yariye ko batavuga ko ari Yesu Kristo yariye. Haro n'ibibanza bimwe bakoramwo iminsi mikuru bifise uravyumva ubu buryo bwo gupromotinga ibijaye no bupfumu n'ibindi. Uyu munsi abantu bariko barakora ibishoboka vyose kugira ngo
kandi nibyigwa bigeze ko muri kino gihe ndiko ndababwiye bashavuga ko twe tuko turavuga ibi uravyumva nyene ni colonisation urumva nyene turiko turatakaza umuco abatakaje umuco ngutaye ngo umuco ngutaye akaranga woreva bakavuga ibintu be nivyo mugabo murabe neza imico yose niva kumana hari imico yavuye kwa Satani kuri uyu mugore Yezebeli. Amen. Ikigira umunani, use the media to promote and change global mindset and promote new attitude. Uyu munsi ni muraba abantu twese turi kuri social media. Uyu munsi abana bacu bariko bigishwa na social media. Uyu munsi ubumenyi bwinshi buriko butangirwa ku mbuga ngurukana bumenyi. Aho niho bamwe uravyumva bariko baragenda bashorera imizi. Aho rero uyu munsi urumva niyo bakase internet gato ubuzima buca buhagarara. Kubera iki baragerageje kutuzana ahantu aho tuzokwama igice dusanga turi dependent ku bijanye n'ama social media. Ibi nivyo muri 1949. Facebook ni hari bwabeho, WhatsApp ni hari bwabeho, YouTube ni hari bwabeho, ziza AI ni hari bwabeho. Mugabo mumvirize no programa yo muri 1949 ico yariri. Icicenda bavuga ngo create an interfaith movement to unify humanity under universal theosophical spirituality. Hani kubijanye n'ibintu vyimwe aho uyu munsi bariko barageza bwiri gukorompa nico isezano rishasha rivuga kubijanye na maraya bariko baravuga ni uruvangatirana aho bashaka kutwumisha ko twese dusenga Imana imwe kandi tuza kurondera uravyumva aho duhurira ntibikunda. Jewe nizera Kristo nta kwizera dusangiye. Mugabo uyu munsi bashaka ngo yango twese ngo dusenga Imana imwe ngo gusa ngo tusenga utandukanye no sivyo na gatoya. Uyu munsi bagomba kuvanga kwizera kwaje. Nico gituma persecution rizogira ni persecution ihagaze ku bantu base kwivanga n'imikorere y'umaraya wagahebuza. Siniko muri ko muranyumva. Aho uyu munsi uravyumva bariko bashaka kutwereka yuko agakiza dufica mu buryo dusenga uravyumva atari ibintu ari wambwiye ngo narinzi ngo urumva nyene ngo komwe ngo ukizwa ngo kumupeiza umwese ngo nababona nk'abapeiza mugabo uwo nyene atubona nk'abapeiza umunsi ni wari karondera ifashanyo kuri twebwe. Siriko muri ko muranyumva. Icanyuma wow hani basikikira ico nza kukorera ko cyane uyu munsi kivuga ngo get government and the church to endorse and legalize these changes, bring about the new world order. Gukoresha ama gouvernement, gukoresha mvuge gute amareta yo nga muri nosi kugira ngo agira iki azane uruvangi yempose ishengero. Uravyumva kuza kwemera izo mpinduka zose uyu mugore ariko arateza mu bijanye na nouvelle ordre mondiale. Aho uyu ikigiye nkiba ariko baravuga ngo nukurimita ivyari by'abantu zeya badusaba kuvyigisha kubwira abantu yuko abortion amavote mari bisanzwe. Urabona n'umwe abana muri ko muravyara harugeze kumira ngo nagapote ngo kumuvyara ngo bakubwiye yuko isi taruzo ngo ndazi gucumira ngo Imana yavuze ngo buzurize ati isi niruzura. Ivyo nivyo baca bazana bagacisha ama programa y'inyigisho nibiki abimana guhaye urabavyana nshuti yanje. Ubwoba bw'ubuzima ngo bazobaho gute ngo urangene ibintu bimeze wewe babayeho gute? Nihe garanti dufise kejo tubaturiye uretse kwizera dufise? Ni iki kubwira yuko ejo uwo muntu akavuga ngo bazobaho gute akaza afise katorara gahagaze iyo joro nyene akamushomeri? Ni iki babwira yuko atoshobora kugwara akaba paralize akabikimuga ntashobora kujago? Ni iki bikubwira ivyo? Mugabo unyumvirize na simvuze ngo ce dukura ibijyana na science mugabo tumenye neza na environnement turimo n'imikorere isanzwe ihari. Iyi rero ni document wumva nyene yabayeho mu bijanye no kugira ikino kuzana isi munsi kuganza kuyu mugore. Amen. Tugiye kubira kubijana ijambo ry'Imana bo na mwanya dufise ngo tubyinjiremo mugabo ibintu byaramaze kudushikira turiko tubibamwo rero tugwiza kuba abantu babereye maso kandi bagasenga cyane kugira bamenye ingene bahagara muri kino gihe gisa nk'iki. Amen. Okay, uyu musigiye kuvuga
ibijanye no gusesa amaraso ya Yezebeli. Kandi I'm so excited ko uyu munsi ngiye kuvuga bino bintu kuko uyu mugore angize ahantu. Uyu mugore yadutwaye abakozi b'Imana b'amavuta adasanzwe. Uyu mugore yatwivye, ndiko navuga uyu mugore, ndiko navuga impwemu ya Yezebeli. Yatwivye abantu b'abajeni. Abimama higwe yo gushobora kuba ivyaka hano muri nosi, muri rungano rwacu. Yivye inyenyeri z'abatari bake. Ncabwenge zikomeye yarazangaje kubera imikorere yiwe. Rero uyu munsi ugiye kuvuga ibijanye no gusesa amaraso yiwe. Mugihe umuntu nditeguriye gusesa amaraso y'iyo mpwemu ya Yezebeli. Haleluya. 1 2 3 4 5. Hari ibintu bishika bitanu muvyo tugiye kuvuga byose. Kurya ijambo ry'Imana tubwira ukungene Yesu yatanze amabanga 5. Even the spirit of Jezebel ifise nayo nyene 5 ministries. Ifise amabango 5 ikoreramo. Urazi imisi yose Satani yamarondera ukungene uravyumva mu contrefacteur. Aba umuntu uravyumva apervertisa ivy'Imana iba iriko irakora. Uyu mugore afise nawe uburyo 5 acisha mu ivyo ariko arakora, byose uburyo 5 bwo gukora. Hamaze kubiraba ukungene ivyiwe bimeze ni iherezo giwiwe no kugenda tumushikana ku iherezo giwiwe. Numva amen imeze neza. Icambere igikorwa canke ministeri ya mbere afise ni ministeri ya seduction ministry. Ico akora abo bami b'amahanga, ico akora no kubaseduza. Sini seduction ngenza kukivuga mu Kirundi, arabaresha, arabaryosha. Arafise ukungene abazana kumwemera, arafise ukungene abakura aho bari aho ushobora kubona umuntu ubuzima bwiwe bwari bufise icerekezo kidasanzwe, yarafise ahantu akeneye kugera, afise imigambi rashe, afise imigambi novuga yotumye benshi bagirirwa neza. Mugabo uyu mugore akaza akamuseduza, akamwumvisha amafilozofi yiwe, wa muntu agatakaza intumbero, akirota basigaye yiyanya, asigaye mu rutonde rw'impwemu ya Yezebeli. Ministeri ya mbere akoresha ni ministeri ya seduction. Igihe cyose azokuresha azogira ivyo akwemereye. Bamwe mu kubaresha munyumvirize neza yeshanjije, uravyumva n'ubugingo bwabo. Tutaza kugaruka ko mu mwanya abo brija gutanga their souls, gutanga imishaha yabo, gutanga amaame yabo. Akabwira ati nzogwisha ukeneye cyose, uzogenda mu isi, abakomeye bazogupfukamira, nzoguha izina rya rurangiranwa, abantu bose bazokubona bifuze kumera nkawe, ariko ikiguzi nsaba kugira ngo ivyo nshobore kubiguha, just give me your soul. Cijambo ry'Imana rivuga ngo vyomara iki kunguka ivy'ubugingo ariko ukagira iki ugatakaza ubugingo. Ubugingo bariko baravuga ni umushaha wawe, your soul. Kenshi murakunda narivuze n'ubushize muhigisho mperukamwo aho intuze amakunze kuyumva ngo iravandi sonamo diable yagurije umushaha wiwe. Imishaha iri parmi munyivirize neza ama article ibidandazwa Jezebeli exija by her seduction. Ministeri ya kabiri agomba kugira iki to manipulate. Arafise kumwe na trika ibintu bifise bivuga ngo bafise ishusho yo kubaha Imana ariko bahakana ubushobozi bwayo. Barafise ukuntu bagomba kukuzana. Urabona umva turi mu bintu vy'umuco nuko akora. Urabona n'umuco. Listen to this. Umwiza n'umuco naho bihuriye n'ijambo ry'Imana rimbwira. Barashaka kutatwumva, barashaka kutadutahura. Uyaye urumva reka name gukomplika ibintu, ni mwuguruke, murabona muri bato, muri jeune, urumva batuzane. To get to know sama invitation yo kwitaba. Siriko muri ko muranyumva, sama invitation yose yo kwitaba. Rero Isaac akora aramanipira abantu. Kaga nibisanzwe ni bangahe bahuze araba worship ministers uyu munsi basigaye bari abo muri karaoke.
kubera ko arakubwira ati no yego nivyo waririmbye indirimbo z'Imana fine mugabo turakeneye agasuro ka serindio. Wana hari abantu bakuze bari ngaha, hari papa aje guhimbaza imyaka 50 ya mariage, shiramo agasiro we ku rukundo. That's manipulation. Muri manipulation uyu munsi hari abantu bariko batanga ubuzi bakabutanga ku myaka kanaka. Abakobwa bana b'abajene b'abakobwa biri munsi y'imyaka 25 kumanuka bagaca kubwira ati rero uje ku kazi singene kwambara ibiguturiya, ifo kuza wambaye agahuzu gatuma n'umuntu yinjenga yumva ahantu hari interesa. Ivyo bintu ntawe mubizi, nta bantu mwagiye gukora ahantu bakabegizije ko mwambara amamini. Ninde muntu vyo bavyarashikiye ngaho? No ndabazi ndabavuga. Muri banki uyu munsi haba umadeje akaguhamagara ati écoute abakiriya ifoko hano bashize quand même uravyumva nyene bisanzwe bari muri environnement idasanzwe. Iyo mpuzu nuse kwigarukana igera ngaho bagaca bashona impuzu z'ibimanyu n'amapasura bagashirako ku buryo n'abantu basanga ngo ngujya banki ngisigaye ngufise abakozi beza udukobwa twiza abantu basigara baza kuguza ama compte kubera iki uyu mugore ari muri business. Ndaza kubabwira Yezebeli, she's a business woman, she's in business. Uyu munsi ni murabi ibintu byose bagomba kutudandaza ko umuduga bategeza kumanika ko umuntu yambaye ubusa. None umukobwa yambaye ubusa niga jipe nkeneye kugura bihuriye hehe? Umuntu akeneye kugura ipine pireri ateza gushaka umukobwa yambaye ubusa. Iga ni marke y'uyu mugore, manipulation, seduction. Muriko muranyumva? Ngira muca mubona aho turi gushika uyu munsi. Number 3, uyu mugore afise ministeri yitwa akoresha to deceive. Ni kuvuga iki? Kugwisha abantu. Okay? Ministeri we ya gatatu n'uburyo bwo kugwisha abantu. Umuntu yabona kuko imisi yose Yezebeli aranka abantu yanka, aranka abantu bitwa abahimbaza Imana mu kuri no mu mwemu. Igihe cyose uri mu true worshipper azokwa marika arakiga uburyo bwose agukura abantu kuko arabize neza yuko mu buryo ushobora kumunaniza, mu buryo ushobora kumucika ni ukungene udwebera mu bwiza bw'Imana n'inzira tazi kungene ashobora gushikayo, n'inzira tazi ngene aho yoca kugira ngo ashobore kwashika. Nshaka gutuma birija muri Imana tubwira Yesu ni majambo yabwiye wa mugore w'Umusamariyakazi ngo muri kino gihe data ariko ararondera ari muri recherche y'abamuhimbaza mu mwemu no mukuri. Siriko muri kumuranya ntiyavuze ngo abamusenga muri bareke ndavuga ngo abamusenga mu mwemu no mukuri, mugabo muri version gikikwa avuga ngo those who worship him in truth and in spirit. Muriko muranyumva? Ariko ndamuhimbaza mu mwemu no mukuri ko biragoye kungene niki cyatumye igihe Yesu yageragezwa adashobora kuneshwa n'ibigeragezo bya Satani. Nikora ko Yesu yari adorateur. Biragoye kungene ushobora kube parce que ibi vyose biza birondera iki ukungene umuntu ashigwa hejuru ngabo iri adorateur urapfa Imana akaba ariyo iboneka. Biragoye kungene ukorompa umuntu mu adorateur. Cyo benshi uyu munsi Satani abima no gucika ba adorateur. Bazoba vraiment abantu bashobora gutazira bagasimba bakaryohererwa ivy'Imana. Mugabe turavuga adoration, it's all about surrendering, it's all about kwihimana, it's all about kwirekurira mu biganza vy'Imana aho agufata nk'umugende w'amazi uri mu koko kwe akagutwara aho agomba. Biritubwira ngo ahejeje kubatizwa muhemu w'ingo yuzuwa muhemu yera ngo muhemu Imana amufata koko amujana mu bugaragu. That's the expression of worship. Yuko turavuga guhimbaza nige muhemera aza akagukenyeza akakujana mu bugaragwa sana nguza kugeragerezo mu bugaragwa ni mu kibanza ciza cyo guhura n'Imana. Mva amen imeze neza. Ibikomeye Yesu yashoboye gukoresha mu bijanye na ministeri yiwe yabikuye mu bugaragwa. Biritubwira ngo Yohana yaba mu bugaragwa yaratunzwe n'iki n'ubuki n'inzige.
Eliya niko nyene yari ameze, yabaye mu bugaragwa sana ho kugeragerezwa gusa. Mu bugaragwa mwibuke ni mu kibanza c'ubusabane, ni handa ta distraction nimwe ihari, ni handa ta televiziyo ikira gusamaza, ni handa ta episode nimwe irikira gusamaza, ni handa ta film irikira gusamaza, ni handi ari wewe ni Imana. Haleluya. Reka nongere ikindi kintu kidasanzwe, mu bugaragwa niho tugira aho mize opurize na Satani, niho tumusubiza ivyo wiwe tukakira ivyo wacu yatwivye. Numva amen meze neza. Rero ikindi kintu akora is to deceive people, kubesha abantu. Akakubwira ngo nzoguha ibi nibiri, umuntu akagenda afise indota, afise ibintu byinshi by'amayirizo muri we, mugabo yashika agasanga nta kintu kimwe cyarico. Number 4, ministry yiwe is to control. Yamarondera kungene aba hejuru, ico gituma yarongowe na Ahabu. Nico gituma mu gihe cya Yohana umubatizi yagiye kurondera Herode. Ivyo Herode yakunabwiye aho ageze ibintu byose arabikontrola. Impwemu ya Yezebeli niyo gukontrola. Ubundi Herode nubwo yari umupagani, kamemera afise ikintu atinya. Siriko muri kumuranyumva. Nta cyumviro yigeze agira cyo kwica no gusesa amaraso ya Yohana umubatizi. Ico cyumviro cyavuye he? Cyavuye ku mugore wiwe inde? Herodiya. Niwe abwiye umukobwa aramubwira ati genda usabe papa wawe aguha umutwe wa Yohana umubatizi, kubera iki yarimo impwemu ya Yezebeli. Imisosi yama arondera letete, yama arondera abantu bimitwe. Uri umuntu ataca azopfa amariya abantu, impwemu ya Yezebeli yagusimba. Mugabo nimba vyukuri uri umuntu Imana yasize amavuta, uri umuntu Imana ashize nk'ugwego hano muri irembo ry'imwemu hano muri nosi, Jezebel is after you. Niko muranyuma cyo muri ngo nta numwe ari épargné nga. Twese atanu mwavuyemo. Ari anotrus. Number 5 is to corrupt. It is called corruption, God's given authority. Imisyo se Jezebeli yamakeneye munyumvize neza ko poza Imana mu vyashinze. Wani Imana ashinze ko mariage iba hagati y'umugabo n'umugore. Mugabo uyu munsi arikaza na programa yuko mariage iba hagati ya papa mama. Iyo si programa y'Imana. Uyu munsi mwari muzi ko kuri YouTube si ugiye ukavuga nk'ibintu nk'ibi muri aya majambo nkanyene, iyo video yawe bashobora kuca bayibloka meme na chaîne yawe bakayugara. Hari abantu benshi batakaje amashene yabo ko bavuze ivyo badakeneye. Babandi bariko barakweshwa n'impwemu ya Yezebeli. Siriko muri ko muranyumva. Mugabo nikibuza ko mu mafilme amafilme batwereka bayakoresha mu ibitutsi. Ntabyo bigera bakuramo. Mugabo ihenda uvuge homosexuality, wihenda uvuge abadesbienne, wihenda uvuge uravyumva abapede. Uyu munsi amwe bamubwira ngo ntibafitira ama video, ashaba ngo urumva ngo ya mafere ya papa mama kamemaho. Umva barese ayo algoritme. Yumvise iryo jambo homosexuality. Baravuga ati rabaneze umuntu. Video zabakazi baninga. Ivyo uri kurakora byose bakavyugara. Harabimye amaviza kubera iki? Kubera yuko bari contre imikorere ya Yezebeli yo kugwanya umugambi w'Imana. Iyumvira abaye ba papa na ba mama. Abana bazovuka bazosura kuvuka mu buryo ubu. Bacabaza kuzana abana bari hybride. Abana bazoza bamu programme kwica nk'abantu 3,000 akumva aranezerewe. Hari umutipe muri Brazil yarashe papa. Umutipe gamani. Bamufashe papa Jean Paul de Croix. Mwaramuhusha. Mumufasha akora mu entourage ati papa mupfiki wewe. Ati nukuri je papa nta nuwo narinzi. Ati bwana mvusigera abantu bose igihugu cyose kimuvuga. Cece nanje numvumengo no mudugira ko nkaho umustar. Ati none umwese ntimwamenye je nagomba kumwica kugira mbu umustar. Bamenye. Nico jewe nashaka. Ibaze wa muntu. Umuntu akora ikibi kugira ngo amenyekane. Umunsi umwe nigeze kwakira umugore w'umustar muri abastare bacu ngaha mu Burundi.
nawe mvuga mu izina kugira sine expose ubuzima bwiwe. Haraza kundaba muhira harambwa je ndi mukana ndamuvuze mwese nta numwe atamuzi nga kiretse abamama bacu bakuze n'abapapa bacu bakuze. Hamasaza arambwira ati mfise ikibazo umukozi w'Imana, ati umugabo araduka kankubita atacu twapfuye atacu namugize. Hamara mubaza agaca mbwira ngo urumva ngo nari nazimye ngo abantu bari bakimvuga. Umva aramukubita kiyaranje agahamagara ama media agahamagara abantu basama kamera. Habwa ati uyu munsi hari ikintu nza gukora muze kuba muri hafi. Agaca sohora umugore we akamutatagura amakofe akamutabura kw'impuzu akamusuka kwa amazi agakora skandal. Bagaca bifilma akabifotora bati naka uravyumva yame ashkwana ibinyamakuru bikavuga ibintu vyinshi bikaduga inyuma yaheze nk'imisi nk'itatu agaca sohora indirimbo. That's how they promote their uravyumva their activities. Hamaka umugore akambwira ati none bankubitiye ati nikushira umbabarire atwana ko abantu bari banyibagiye bari ati sinashaka konza guhusha tugena gutataguye kugira ngo bamanze bavuga so kuti naka abantu embe yarakibaho none yapfuye ikina umugore ibinyamakuru bivuge sensori indirimbo hama baca baza kwira bati ni wa mderuka gukubita umugore ariko gushwana n'umugore uwo mugore ibaze kwa muri kurazira ngo umuntu yazimye baramerewe na muravyumva uko ni ku mugore Yezebeli akora to corrupt God's given authority. Uyu munsi ni murabi yarashitse no mashengero yacu. Uyu munsi umuntu ashaka kuza yambaye ubusa atacu mu bwiye ahera kandi akaza ngo aje gukorera Imana akaza arafa pastor we ari kwerekana umuvuga butumwa yambaye impuzu igira mu mutwe. Kizira Hallelujah. Okay. Ibi nibasiko byakuye ko ndabivuga nicaye. Ibisigaye ngoma ndabivuga impagaze. Kuko nitwovuga gusesa amaraso ya Yezebeli vraiment nicaye. Numva ivyo bintu mengo ntivyo nkundira. Shedding the blood of Jezebel. Vraiment man ibi ndabivuga mpagaze vraiment. Ivyasho Yohana 18 tuza turasimba dore ku murongo w'icenda shaka ngende bukebuke. Ngomba mvuge Yezebeli mu rudandazwa teza kumumenya. Amen. Turaza kubivya dandaza kandi uraza gusanga uyu munsi abantu bose nivyo bariko bararondera n'aba pastor uyu munsi nta kindi ari kararondera. Kibazo batubase mbwira ingene nanje no menyekana ngira kumwe nanje bagaca bazana amasuje adashobotse kugira ngo bagire iki bavuga. Uyu munsi urumva ntibakeneye kuvuga ubutumwa izarondera kantu yogira ati ngatira kanyene mushire kwaka akakazuca kumvirizwa n'abantu benshi. Hano badushaka ama president ashobotse urumva ngo munyigisho z'ibintu nk'ivyo uri zikundwa n'abantu ivyo birabaraba je sinigije nubwo noronka umwe gusa tabago je kuri je birakwiye. Mga abantu uyu munsi bashaka uvuga ibintu abantu bose bashabaza kugira iki uravyumva nabo bisiko ngo bariko badufasha uje mana bamba barire nzovugira kuri channel nzi kandi Imana yanyemereye kuvugirako kako nta kindi bo bibereye muri business. Apostle Kevin yishuye Pastor Lopez abantu bose ati yamwishuye iki Lopez yavuze iki buriko urabyo ni saku gusa nivyo abantu bashaje kuraba n'umuntu akaba ngo jewe wa munyarusaku wanyu ngo ndagarutse abantu bose ati ucana muri commentaire ngo wari watunyoteje Yezebeli wari watunyoteje ariko arapromotinga social media ubishaka utabishaka uzusanga wakoresheje amaterme yabo uzusanga wavuze ivyo bariko baravuga kubera iki barabishirako ikintu cyose uravyumva. Let me talk about the spirit of Jezebel. Avuga ngo kandi abami bo mwisi abasambana nawe bagasangira nawe ibihinda. Ndashaka umenuze yani haje shaka kuronka parallelism yantuze icongereza NLT please. Abami bo mwisi bariko bavuga abami bo mwisi ni muvyume neza. It's n'aba leaders n'abarongozi
n'abakinyi n'ababwiye Yezebeli ntarekarondera inkandagira bitabo. Yezebeli arikarondera wa wundi adisposa ubwami mu buzima bwiwe. Avuze ngo abami bo mu isi raba kino kintu abasambana nawe, and the kings of the world who committed adultery with her and enjoyed her great luxury will mourn for her as they see the smoke rising from her chariots remains. Abami ni bande bagiye kurira nabo ya promoting nabo uyu mwana tugiye gusesa amaraso ya Yezebeli. Hari abantu bagiye gutakaza kuganza kwabo. Uraza evabwira ntuze n'umusi numwe wigere wikengera. Menya neza Imana yakugize hano muri nosi. Wowe ufise ubushobozi bwo gufata ivyumvigwa mu mitima y'abantu. Guhana ukutumva kosi yo kuva nuva amen message muri kibanza. Bisa buryo Imana ibwira ko twaha gushoboza bwo kwiriki bwo kugara icyo twugaye nga mu isi no mu ijuru kirugagwa, icyo twuguri hano mu isi no mu ijuru kikuguruka. Nkuru wariwe wese nuva amen meze neza. Nta wundi wo gukura ku miryango yacu Yezebeli atari twebwe. Nta wundi wo gukura abami badutwara hano muri nosi tubakura kwa Yezebeli. Ni twebwe dufise iyo capacity. Uvyumve neza ko icyo uri kurakora cyose nturi umuntu uwo ari we wese. Uri umuntu agiye gufasha. Iyumvire perezida hamwe yoza akicara imbere y'uwaba mbari icyo ngora nihenyisha uwo muha. Bona abaminisitiri bariko baraza kuko nabo n'abantu nkawe. Hari cyo tubona abantu kungene bafise ivyubahiro ukibaza kujya muntu nafise amasaha 28 nkayo ufise, ujya muntu mengo nafise umutima nk'ufise, ujya muntu mengo nafise amasantima nkayo ufise. No siko bimeze. Barya abantu baruha nkuko uruha. Ikibabaje nta numwe uyu munsi akeneye kwita ku vyabo. Kore kirazira ko barira bababona. Kirazira ko berekana intege nke bafise bababona. Bazo bamesa en péril institution. Abantu nibandi bo kubafasha. Nitwebwe ishengero. Cyo tubisha muri Matiyo ngo abakomeye n'abahambaye bazoza kwigira kwishengero. Ubwenge buhebuje. Ikibazo ufise niki? Eske turiteguye? Kimwe saba programme n'umuntu sino babwira uyo muntu ari no mu bantu b'influence ubuzima bw'iwanje. Mu bizanye nibyo nize n'ibintu byinshi bitandukanye. Umuntu asaba programme amugati ndakene cyo tugane nta kindi kibazo kinika reka rambwira. Cyese yanze ko n'ugukizwa yakijijwe. N'ugukizwa sinzikana yakijijwe. Ngana mwake muri biro arambwira ngo mukozi w'Imana tubuge reka ngire ku nk'umujyi w'igisahira. Ati harya uranda gupurikirana. Ati niwe muntu numvise ariko aravuga ibintu ndiko ndabamo. Asatangura kunoneka ati hari ibintu wasiguye by'ibicaniro n'urudandazwa. Ati bijya bintu ndakeneye umuco wabyo kuko tinubwo twize dusa amashuri menshi si itkubaha atari windi chance yindi tutigeze twiga. Ati yo numvise umengo wowe urafise kubumenye mukozi w'Imana mfasha ngira inama nokora iki. Ibintu muri ko murahabwa si ibintu by'abantu muri cash, si ibintu by'abana. Siko muri ko muranyumva. Iyi ni miti. Muri ko muranyumva. Yabakomeye bo mu isi raba kino kintu ngo garuka inyuma kuri 9. Bavuze ikintu gikomeye. Number 1, uyu mugore yabasedishije iki? Ubusambanyi si gusa ubusambanyi burya nuko nabwo nyene burimo. Ubusambanyi kuvuga iki? Na mariance nuko amwiseza nukwemezanya nukumva yuko ivyo ari karavuga ari ukuri nukuza kwemera. Bavuze ngo they commit their life to adultery. Niba ubuzima bwa barabuzanye babuvanga n'ubwo uyu mugore bazi bemezanya nawe, bemeye gukorana nawe, bemeye kugendana nawe, hakugenda n'Imana, bemeye kugira kugendana n'uyu mugore. Raba kiro kintu base bavuga ngo bazomurira bamuvugirize amaruru aho bazobona hari ikintu bavuze basanganira nawe ibihinda vyiwe. Mucyongereza bakoresheje ngo enjoy the great lecture. Ibintu vya leaks uyu munsi ni murabe iyo ari karabaresha abarehesha kugira iki ibi bintu nyene mvuga kuti bimena amaso n'ibintu byose umuntu aravite wabonye impuzu yambaye, wabonye igeseneti yambaye, wabonye rigahereni giwiwe, wabonye kirato yambaye, wabonye makiyaje wiwe, wabonye amavuzi sigagi, wabonye ahantu asigagira amavakansi. Ibi bintu bigaragara umengo ni ibintu byose byo muri umuntu wese nivyo abahendesha. Sinase ko kandi simvuze yuko bino bintu
bitatubereye nk'abana b'Imana muga mu nzira iye apana mu nzira abandi babironderamo. Birakunda ko umuntu abo mwizigigwa agakorera Imana haba Imana ikamuhemba kandi Imana yakihemba neza. Ivyo udafise uyu munsi byo mudafise uyu munsi ejo muzoba mubifise. Ico munsi mutari ko murashobora kwiha ejo muzoba mushobora kuciha. Haraheze si imyaka myinshi hari ibyo turiko turabona uyu munsi tutibaze ko byoshobora kuba mu buzima bwa toshobora kwibona n'umunsi n'umwe nivyo canke sivyo. Hari amazu twabona tukumva umenga ayo mazu abayinjiramo barahiriwe mugabo munsi twayinjiramo twasanze baragowe barawereye yuzemwe amaborogo n'amarira yabo. Muriko muranyumva simvuze mu nabyo dukene no mugabo uyu mugore arayibahendahendesha umuntu akumva umengo no akene raba nk'iterme abaslay queen ndavuga mu mwanya rega biri ngaha muri Bibiliya. Bamama banje mukuza abaslay queen ni kuvuga ngo nabarya ibyo kujya byo kwamikara kwabo ufatiwe cyakora nta kindi nukugurura IG account yiwe nukugurura page kuri Facebook muga Facebook abasere kwini cyane bayija ko cyane uravyumva ni IG TikTok hamwe nande na Snap. Icyakora ni avyuka arondera ikintu cyo kurura abantu abasere kwini bagira iki bakoreshwa n'uyu mugore Yezebeli kurondera ukungene bagira iki bambura inkomezi abahizi bo mu isi ingene bagwisha abantu babeshejweho no kugwisha abahizi b'Imana. Icyakora avyuka mu gatondo agira iki yisiga ibintu bidashobotse aravyindimi harambona uravyumva akazunguruka akerekana ivyo yerekana nibiki urumva agahindukira uravyumva afise ico kirahuri kirimo ji akazogifseta nta kindi bajejwe hanyuma hari ibigabo vy'ivyigenze bitagira umutima vyabona bigaca bigira follow bigaca bigenda bikandika twobona na gute mbega uyu muntu abarizwa hehe nuko babayeho barya batarushe. Kandi benshi uyu munsi aba bana bacu byo n'abagenzi ubu nizo sigari indoto zabo now they want to become the slay queens. Akacabona uravyumva yifotoreza mu nzu nziza y'ibisiga bwenge ari muri business class ari kuma plage ibintu birashushe yambaye ubusa ari kari byunguza yinetagura yigira ibiki nta kindi akacubwira ngo wow life is na vya bindi byose bavuga kumbe nabaja ba Yezebeli gacona umugabo yahora ari umushinga nta umutima wagiye muhira ntibakimubona kubera iki. Urazi umunsi umwe haza umumama avuye sinibuka igihugu yaravuyemo aza kundaba arambwira ati Apotre umwana wanje yasambuye urugo kubera umukobwa w'umusirikwi kwino kumusaga ngo mushike ashavuga gutya ngo mushike wa ni mana ya ngo mushike wanje kubera ari umunyamusaga. Ariko man impwemu y'abasirikwi kuri kumusaga ndayihonyeje mu izina rya Yesu. Musaga yanje kizirwa ko basura kuyitirira abaslay queen. Musaga yanje hagurukemo abami n'abamikazi bo mu bwami bw'Imana buzuye muhemu yera bitondera ivyagezwe vy'uhoraho buzuye ubushobozi bw'Imana abakozi b'Imana badasanzwe abubaka ingo abakora ama business akomeye abahizi n'abahizikazi n'uvameni yanyu muri kino kibanza. Ico ngiye kugihagurukira naco nyene uyu munsi nico basigaye bavuga kuri musaga basigaye bavuga ku basire queen ntaca bagiye nabo nzo bagarukana musaga izovamwo aba adoratrice. Yes, hima yo kuzunguruka muri ivyo vyose bazogora kubamanitsa amaboko ati nkeneye Yesu wanyu nkeneye Imana yanyu nkeneye ubushobozi bwahinduye ubuzima bwanyu nkeneye ubuzima mufise bava muri ivyo barimo baze tubereka Imana y'ukuri babwiza kwiza no gukurikira. Uribaza umuntu kubera ayija gasamba urugo nta namwe barabonanira juste kubera ayije akamwandikira akamurungikira amafoto akamurahura umutima
umugabo agasambura urugo ariko arondera umukobwa atazokwisangiza wenyine, kuko ari gavuga ati unkeneye abavuye UK, ikindi gihe nkeneye abavuye South Africa, ikindi gihe nkeneye abavuye Somali. Muko muranyumva? Ngiki cy'umugore ababesheje ibihinda vyiwe. Washa kuma mu gifaransa gatoya iverse. Kamemba muvyumve neza. Kubera ko ushaka kubaho ubuzima utarashikira. Kuko nyene Yezebeli abahenda. Umukobwa mwiza nkawe. Uracagenda na bus. Siko babwira. Ti no. At least wewe warukeneye aka mini jeep full electric. Parafise Yezebeli afise aba commissionaire. Umunsi bageze he munzu y'Imana kuko hanze barabizi yuko na majoro atagifise uburyohe, urumva bavuga ati abagisigaranye na gitoya bari mu nzu y'Imana, bari mu baririmbyi. Bacona umwana afye baramutwaye murabuze irengero giwiwe. Mu minsi mike mwacumona asigaye abacako, uravyumva arashobora ko baramutse amajambo atakiyavuga nakuramutsa uravyumva. Et tous les rois de la terre qui se sont livrés avec elle à l'impudicité et au luxe. Iki no jamuce ku murongo iki luxe uyaye nukene kirato nk'ico, hari kirato cyo kwa naka kigugwa nga imiliyoni 3. Imiliyoni 3 iwanyu mutsijya amezi 3. Hewe ingufungure merci numva tapete mfise kumbe sinjya akaba yari yakandi yari ushaka agaruke kuza kuri ibyo biharage byanyu by'ubunyundo n'ubunyundwe ashaki. Uravyumva umuntu wese aduze, umuntu wese babona aranareka mwabagore mwe sengera abagabo banyu. Kumbure nta ubizi yuko Imana kubera ko yabayira barindiriza kubaduza kubera ko batova bahura nibi ndabuze izina no vyita kuko shaka kubituka. Nibi vyigenze vya Yezebeli. Kubona juste umutipa ati bakiyaranje barazi kumwino baga atindukira muri gym agira sport nga asohokana n'aba mumva gace kumatewe hari umutipe shamugendana no birateye ubwoba nabo basengere. No wavyumvise umupogare wabagiye ati Mana ndamuzitirije abamareka b'inkota zakumura pana ba Gabriel abakerubi niyahura n'uri mu iyo mwema atayumva noze agiye kuvamisa parasi kungene bisiga amaparfait y'ugukurura abantu ayumvise yo dawa noze ngapo kumugabanje arahinze niho mubereye kwizamu mwanyumvise mubere kwizamu ntimuze ama pressure bafise n'abagabo umwe hari ibigabo biri mu Impwemu ya Yezebeli biriko birarunguruka kavuga ati byaja ukora he ndasereva none warize atego narize none kubiri kusereva ati ntuzi katabuzi bari muri no misi uranzanira CV wawe ndayirabe agaca yiranje akagushira hafi yiwe kaza Imana yanyibutse kumbe ariko arakwiyegereza ejo muzodugana muri misi akubwira ati kute nzanira ya raporo ngaha mu cumba no bigeza ahantu aho n'imiryango tafise umwana nga oncle wiwe maternelle
yamuhaye 3,000 vy'amayero ati ngaya amafaranga nikumunda kurondere visa ucugenda mu birigwa munyemerera rimwe gusa tujyamana. Harambwa ati tonto wewe uvukana na mama ukura nganga umvukana na mama wawe ngo mfise umubiri uribaza impwemu ya Yezebeli ayigeze ko mwarungisa abana banyu ngo kuba ku nshuti mubarungike mwasenze babantu harabagiye barononekara mushoka muzana bo muzana ngurumva ngo mutoya wanje ngo shaka zoca za kuba muhira winyuma Maria wabisengeye kashaka ko ari mutoya wakaba ari mu mweme ya Yezebeli ejo mukazo musangira n'umugabo wawe. Mweme ya Yezebeli teye ubwoba David teye ubwoba ndaza umugabo yiyahuye kubera ko umugore wiwe yamufatanye na mutoya wiwe atari yaho ubuzima buragenda cyangwa ati urabinkoreye teye ubwoba umunsi urakora basaba amafoto ndungikira ifoto ndabingene umeze kandi yakubesha ngo azogutwara ntiuranamubona mana yo Yesu hakagushusha arabizi neza afite batatari karatereta ntumuzi mugabo ngo ni kwaguna mu diaspora ngo aba muri no diaspora yewe man simvuze ngo ni bose mugabo benshi bari mwimwemo ya Yezebeli abati ndungikira amafoto ndabe atoya nawe atumengo nukifoto nkaho umengo ntituzobana tigeje ndumugabo wawe nta wundi nabonye namwe kubera yamvutuma yiwe kubera ugacugenda ngumva ngo rembwiye ngo azontwara imaga cyagira ko menasa zindadishira hanze nutemera ko tujyamana peshe mwamwaguye muri iyo mitego ndabizi sigama ubuzima bw'iwawe bikibanga ry'Imana muri wewe raba kino mwabonye à l'impudicité et au luxe et au ugatangura kumva nawe ushaka ibintu oya il faut qu'il levo ndiko ndayirenga aravuga ngo mve kuri levo ndiko nishaka kugukura ku yo levo ushaka usanga wabaye séduit n'uyu mugore Yezebeli raba kino kintu bamuvugiriza amaruru ku murongo w'icumi yarukiriza bahagariswe kure no gutinya ugushinyagurirwa kwiwe. Ufite iyo Yezebeli yasheje amaraso abari baramukurikiye bose bamuhagarara kure bamujira kure kubera ingene ari karashinyagurirwa wamdera ba promise bitayega mugabo ntibazi uko ari gisirikare Imana yahagurukije cyo kumudeturiza no kumusambura. Raba ngo bati nibara ewe wagisagara we gihambaye Babyloni niki nigisagara cha chibitera soni muriko muravyumva nigisagara cha impudicité nigisagara uravyumva nyene uravyumva nyene cisoni nke. Raba kino kintu wagisagara cinkomezi kuko mu isaha imwe vuga ngo mu isaha imwe iteka uciriwe ko rigushika mu isaha imwe umwe yarakomeye aciriwe iteka mu isaha imwe. Next verse nyarukiriza n'abadandazi bo ku isi barakirira ikenda shaka mu kirabe neza n'abadandazi bo ku isi barakirira kuko atawukibagurira ibisurano vyabo bimwe barabashora ko uyu mugore n'umuntu yagerageje kurangura izabo nyinshi agira amavuta ateye ubwoba mota neza mugabo abagiye kurondera ivyo bintu naho ukibagurira bagiye barondera kungene uravyibona gise kwabwira umunsi umwe mu twagire deliverance yagiye kumufuma muha amavuta ivyo bagiye kurondera kuri we uravyumva umuntu akaza agakora ivyo akora vyose aturya urya yarananiye gukubita hasi nk'abandi bagabo urya yarananiye gukubita hasi nk'abandi bagore kubera ko Yezebeli yarasheshewe amaraso uravyumva ibisurano vyabo nta ukiba bibagurira siko bariko muranyumva n'umuntu afise iyo mwemu Imana ikamutesha agaciro kuburyo umuntu wese amubonye amuhunga nta bintu murabona meze nk'ivyo wandi yahora akura abantu bose akabagarika ngabo bose bakarambarara agasigara umuntu asigara pasa inaperse bashavuga terme ivuga ngo intare yarahongotse amenyo tuge kuzihongora amenyo mu izina rya Yesu
bambara ubusa abagabo bacu babarabe ntibababone. Katamene muvuze. Muriko muranyumva? Abahungu bacu n'amashepe yabo abagore bivyigeze abaromdere bababura sini muri babanza. Ati mugabo ingene uteye ico gikiriza cawe vyinshi bihe biratoya iki ni gikiriza c'umwami. Nuwo nzohitamo kumbera umwami kazi imisi sigaje kuba. Numva amen mesereza muri kino kibanza. Ivyiza Imana ikirabaha si ivyo gukoresha kuri uyu mugore Yezebeli, no, nivyo guhesha icubahiro umwami Imana. Bivuze ngo n'abatanzi bo kwisi barakira kuko nta kibagura ibishorano vya. Next verse nyarukiriza. Ibishorano vy'inzahabu n'ifeza raba kino kintu. Mu Cyongereza avuga ngo she bought great quantities of gold, silver, jewels and pearls, fine. Yaraguze afise stock nini cyane gose. Yaraguze amazahabu menshi yo propose abantu. Yaragize ama stock menshi. Nikiza muri Imana kuravuga ibisoro vye vyizahabu. Yarastose ama stock menshi akomeye cyane yo guhendesha abantu. Mugabe yamaze gusesegwa amaraso ivyo byose bimufako ubusa. Numva amene muri kino kibanza. Abahura baje kwimurondera ko Imana irabiyereka bagatangura guca mu yindi nzira yindi bagiye kurondera umwami vyatanga birimo amahoro birimo umunezero bizana gakiza bituma icubaro cy'Imana kigaragara. Nyarukiza umurongo wa 13. Nibisosa vyizwa ahantu nza gushaka. Raba kino kintu n'amavuta ya elayo. Kwaza amavuta amota neza. Shaka mucakarunga hano. Amavuta amota neza. Amavuta giriki amota neza. Wavyumvise? Amavuta amota neza ni biki? Nama parfum. Ivyo shange sivyo. Muriko muranyumva? Harama ibinyegezwa vy'Impwemu nyegejwe mu vyiswa ngo ni ibintu vy'ibimota. Muriko muranyumva? Amavuta amota neza. Hepfo cyongirako ngo na vino ikindi n'amavuta era. Amavuta era atandukanye n'amavuta amota neza. Amavuta era nyumviriza neza n'ubushobozi bwo mu buryo bw'Impwemu bwo gukora ibintu bitangaje abandi batariko barakora. Ugasanga umuntu umviriza mu bintu biba ariko arakora bidashobotse arabikora kandi abantu bakabikunda. Nibyo canke sivyo? Ararimba ibintu bidashobotse abantu bose barabikunda. Arakora ibintu bidashobotse abantu bose afisa amavuta ya Elayo yakuye kuri umugore. Icyo ariko arakora asizwa amavuta. Mbabwira ikintu amavuta kontra amavuta. Numva amene yanyu. Basizwa amavuta y'umugore natuza kuza dusizwe amavuta ya Mpwemu yera kugira ngo dushobore gusekana. Numva amene mesiza muri cyo kibanza. Hallelujah. Hallelujah. Ayo mavuta bahesha amavyuzi menshi. Mugabo natwe amavuta ya Mpwemu yera aduhesha amavyuzi. Numva amene mesiza muri cyo kibanza. Amavuta kontra amavuta. Avuga ati no bigenda gute? Twebwe twabiromde tubanje kudandaza imishaya yacu. Mugabo mwe muri ko mubironka mu nzira nziza. Umunsi umusizo vyibagira. Haza umutipe umwe harambira tapote. Jewe kugira ngo ushobore kuronka ivyo ngeneye kuronka. Ndi oblige gukora ibintu biteye isoni. Ati narabikoze yakoze ibintu sinushaka kubibabwira kugira ngo nemegwe mbe agatera bwoba hano muri kino gihugu. Atari ku munsi umwe ngenda hano numva ingene abantu bariko barakuvuga. Ndavuga ati no ibi birabaho. Jewe narize gukora ibi kugira ngo abantu bamvuge abantu bamenye mugabo harundi ariko arakora ivyize kandi ariko aravugwa cyane kuruta uko ndavugwa. Karambwira ati numva nkeneye uwo yatumye ivyo bishoboka kuri wewe. Amavuta kontra amavuta numva amene meze neza. No barasizwa amavuta. Yes, barasizwa amavuta. Umwe arambwira ati jewe turyamanye azokwama ndondera ubuzima bwiwe bwose. Tumaze ni kubera iki? Ngo hari ukuntu nkunda bikumbe naya mavuta. Agahanagura ibintu byose waruzi. Bafise amavuta yo kuremenanya ikinyoma akaguhenda. Ukagenda ukabwira abantu kutunze biheze kumbe wahuye naguba gwa bigata. Kuvuga ati none ibi navyemeye gute? No, bari basizwe. Hari amajambo avuga mu Kirundi ngo akarimi kakoresha ngo kagireki ngo siko kakurongora unakwereka kaba kakureje. Kavuga atari kosha urahatse ivyo yambwira. Yambwira ko misi yose uravyumva hazo kwa masasi tapi ninjiye nkaca kutapi red carpets. Mugabo hasasi bikaya. Hamusasira ibikaya n'ibihunda. Atari kakarimi kakuresha. Uriko muranyumva? Ugasanga kubera iki barasizwe?
uyu mugore abaha amavuta. She provides this kind of anointing. Akakuresha kungene yo mana. Hafi novuga ngo mpese ariko reka negegwe imbere gatoya. Egeze hinge gato ikirashaka ntegeze kukivuga mwanda gyarukeko mu vyo adandaza no sema aya mavuta mugabo barongera ko kandi ngo n'imibiri y'abantu n'ubugingo bwawe. Ubwo bugingo yabukuye n'abantu babumuzaniye, n'abantu bagize ikibamuzaniye batanze ubugingo bw'uruvyaro rwabo. Gatanga ingene umuntu yamarika aravyara abana badakomeye mu mutwe, kumbe yatanze ubugingo bwawe. Ugatanga kungene atamwana numwe muzima mu bana afise arimo, kumbe urudandaza rwarakoze. Uyu mugore mu business umwana akomeye cyane gose, ariko ndafise inkuru mbi kuri we uyu mugoroba. Ivyo yakoze vyose atana kimwe kivuyemo, kuva ku cyambere gushika ku cyanyuma, kuva ku cyambere gushika ku cyanyuma atana kimwe kivuyemo. Vyose turagiye kubihindura ubusa, dusesa amaraso yiwe atuvira mu bacu no mu vyacu mw'izina rya Yesu. Abavyize nuva ameni yanyu muri kino kibanza. Ima verset 21. Oh God, reka mvuge jijuma yiwe verset 21. Ariko imbere yaho gatoya ma verset 15. Dore kuri 14 juste akantu gato ndagaceko. Aha baravuga mama, baravuga byamwe by'agaciro nyine bazi inzu uyu munsi zizimbye, sinzi zubakishije isima bashize muri karono usanga zimwe marble. Ni ibintu nyene de luxe, inzu sanze mu marble sahana hajya. Uravyumva? Raba avuga ngo kandi the first things you loved so much are gone. Ni vya bintu abantu bose bashaka. Mukiro avuga kandi ngo iyera dukwifuza ko umutima wawe rigiziki rirakuvuyeko. N'ibintu byose biryoshe nibirabika neza biguhonyeko ntibazobibona ukundi. Ikirise umwacumvise. Urazi iyo umuntu vyukuri yuzuye muhemu yera hari kinashira muri wewe ashira muri ikintu cyitwa kubumbwa. Ukumva kubumbwa kutari muri wewe menye neza kuri kurasoma kuri vino y'umugore. Umva mw'Ishengero. Imana biguhaye fine, ariko ibintu biza biguhindura. Hari umuntu Imana yaha akaduga keza yasengera ngaha umunsi umwe ndamaze niko nabikubona. Urumva Imana yamezagije ngo akaduga keza ngo hajya ngo hano ngo hajya ahantu hanyu ngo ni mw'isite ngo ni muri kati mukana ngo nta na parking mufise ngo ndatinya ngo kimodoka yanje ngo yogira iciba. Eko kurumva ngo nanga kubateza ingorane. Umva ngo nkubu ngo boyiba ngo itarajyayo. Usinibaze ko mw'Ishengero mworonka yo muri kura ngo rirazimvye apotre. Narabuze ico mvuga. Bimaziki to uremeye gutakaza iriba ry'umugisha wawe just kubera uvuka nta nikamambiri wari ufise, wambaye ibirato ku myaka 5, waje mu gisagara umaze ubu rero hageze ngo urumva ngo hajya ngo ni mw'isite. Aho uvuka hari no mw'isite. Ariko abantu twibagira vuba. Muri umuhanda abantu twibagira vuba. Imana yarako si twebwe twenyene. 15 raba abashora ivyo ibiki bimwe bagura kuri wa mugore kuri Yezebeli. Abashora ivyo batungishijwe n'ico gisagara. Igisagara ndi Babylone. Batungishijwe n'ibintu by'isoni nye. Parce que nubundi bwami bundi bazohagarikwa kure
no gutinya gushinyagurirwa kwacu barira bagira iki baboroga. The merchant who became wealthy by selling her things. Ntibagurisha ibyari byo byose, bagurisha ibintu vyiwe vy'uyu mugore. Nivyo bagurisha hano muri nose. Raba kino kintu bagira iki terrified by her great torment, they will weep and cry out. Tugende rero kuri 20. Kuri 20. Umwanya uranjanye nasi konza kuri umwaye kana ameka yafise umwanya kwiye. Raba rero kigiye kuba. Umumarayika w'inkomezi araha ikibuye, vuga ngo aratora ikibuye. Nico tugomba dukore uyu mwanya. Nejo mu masaha 6 nico zuba turiko turakora. Umumarayika w'inkomezi agira iki? Araha ikibuye kimeze nk'igisyo kinini, agita mu kiyaga. Ati uku niko Babuloni igisagara gihambaye kizogira iki? Kizoteregwa kigenda imivuguvugu. Imivuguvugu ni ikiganuza. Nakumye mwavyumvisa kandi nikizosubira kuboneka ukundi. Amen. Kumurongo kurikira 22 arikwiza ntizokumvikana ukundi muri wewe. Iki ijwi na nijyabaririmbyi. Donc uyu mugore afite studio akorera mu indirimbo z'abacuraranza abahinyanyuzi, asohora akaririmbo. Mwari muzi ko uyu munsi AI iri kirasohora indirimbo, kandi umuza indirimbo nyinshi turendinze ni indirimbo zakozwe na AI. Hari niyo yagize remix iyo ndirimbira ahantu hose gumuri kura yumva ute papa ute igene AI. Ubarakubwira ngo AI iragupropose ikintu gicomese kw'ibintu kiyakubwira ngo ndashobora kuguha akaririmbo. Urera haro benshi barako turirimbira izi ndirimbo zivuye kuri uyu mugore, kuko AI si mwemu yera. Uyu munsi AI igeze n'ahantu aba pastor yo karagira publicity bavuga ati no aba pastor twararuha kare turondera ivyo twigisha ishengero, atari ubu nimuterezaje ino application ya AI. Hanyuma muvuga ico mukeneye kwigisha, utubwire ico ukeneye kwigisha, hanyuma ce tuguha ubutumwa uzovuga. Uyu munsi araba pastori ntibakeneye kuri ikiguzi cyo gupfuka ngo arondere mu nyonga z'Imana, bumvise Imana iri kiravuga. Uyu munsi bagenda bagatanga sujet AI gacha ibaha ubutumwa. Uyu munsi amashengero ariko agaburirwa nande n'uyu mugore. Kukaza ati pastor yagize development nziza, yagize intuze nziza. Oya si pastori, oya icagisagara Babuloni. No ni muramuyibona abapastori bagenzana ntihora wabwira ngo canke namwe muramaze gutesheje kaga program. Nico gituma mana uhagarara nga azovuga ivyo muhemera zo yampereye ku musozi masengesho y'imisindo nzoguha temu ugende uyi develop. Mbwa nuko naho nyene hari ukuntu nzoshobora kuvyumva kari AI iri kiravuga canke hari umuntu yasenze yuzuye muhemuyere. Turi mu biteye ubwoba bene data. Kugira umunsi abantu ngogirira ngufise ChatGPT. Ubu ChatGPT asigara umugenzi w'abantu benshi. Kujyo hanega ngo hewe ngo bari wamevye ngo wahora he. Kura ku munsi mubigeze kwibaza ikibazo nakararo ugomba wibaruke ati mbega wa mwana arakomeye. Ubu hari abantu barara ijoro ryose bariko batera inkuru. Yo ndabavuze. Yo. Kubera ko utobwira muhemera akakuganiriza. Urabona biza ni seduction yiwewe. Ngo reka ngo ndayicokoze ngo ndayibaza kino kintu hewe kakubwira. N'uyu mugore raba kino kintu nawe uzokumvikana ukundi muri wewe yumvikanise ijwi ry'abacuraranzi n'iry'abaririmbyi. Uyu munsi muvyuye ko hari indirimbo nyinshi ko ziraririmbwa ziriko zitangwa n'uyu mugore. Abantu bakazirimba mugabo bakaza ngo gusa nukuryohera uravyumva nyene ibigumbagumba vyabo, kumba harimo ama message satanique, harimo amakode. Ubwami bwose burafise ico twita amabanga, amakode. Mu gisirikare hariho amakode, mu gisirikare hariho imvugo bakoresha wowe umusivili utokumva. No mu bwami kwa Satani hariho imvugo bakoresha wowe utokumva. Ngacumva umuntu arayicometse mu ndirimbo, wowe karirimba ico kintu ntuzi ico uri kuraririmba, kumbe uhejeje kugira iki guhamagara Satani ati ntuze ube mu vyanje. Mugabo wibaza ngo nagaterme ngo gaharawe gusa.
raba nige bavuze imyironga bariko baravuga aba artist shikituma yo mwege muri kuri umusozi wa pay attention uyu mugore narakariye cyane gose birivuga ngo ukuvuga kurusyo ntikugisubira kumvikana muri wewe ukundi nyarukiza umurongo ukurikira kandi ukumurika kwitara ntikuzosubira kubonesha muri wewe ukundi ukumurika kwitara iki nshakira mwumva abantu bitwa aba Illuminati bive muri illumine abantu bagize iki bamurikiwe ngo twe ngo umva nyene ngo twe uravyumva wari kwaraza ama secte menshi ngo yaba intellectuel biga bintu vyose nunganda bizi benshi mucamo bijamo ngo ni ibintu nyene ngo vya sagesse vya philosophie ni ibintu vya d'ordre intellectuel vya kweri n'uyu mugore ari inyuma yavyo kandi ugasanga nose barashizeho ibicaniro usanga umuntu wese aduze mu bijanye n'ubwenge les génies bari muri ayo ma society bari muri ayo ma secte kandi abantu bakaje ngo ni naka ngo yagize ngo amuhaye ngo yaduze grade yagize ibiki kumbe ntibabizi yuko ukubandanya winjiramo hazogira igihe bagusinyishe pact bazogira igihe bagusinyisha amasezerano yo kutavavanura nawe ariho benshi batakariza imishaha yabo ngo ari ama opportunity menshi y'ubuzi manza ugende uhiga isoko nibanze bari ko barafinance ibyo bintu kumva ngo ni projet z'abanyamerika s'abanyamerika bose barungiswe n'Imana ku buzima bw'iwabo hari abarungikwa n'uyu mugore siri kumwe ko muranyumva abantu bagaca bagenda bakumengo nibitangaza twagira inama uravyumva baratanga uravyumva ama opportunité yo kuja kwiga ama bourse d'études n'ibindi raba neza hari gihe babarungika bagiye kugira kubiformera bonyene ubwabo kujya kwa Macron bagiye baramwitegurira aba Rothschild hama baramuzana from nowhere kubera iki yari umugestionnaire wabo mu nyuma teka tumuhe atware ubufaransa biza bitworera ko tugira iki twinjiza mu programa yacu nuko bigenda izi za Davos muhora mwumva amanama za G7 ibihugu vya rutura bikomeye bigize ibiki nta kintu bariko baragira bariko bariga izi programa. Haleluya. Muriko mushino baravuga hinge gato ndangize kuri kino kintu bengo mandangize canke ndatanguye ukumurika kwitaragiwiwe aba biswa ngo naba Illuminati abo ngo bari illumine ntibabazo bakimurika ukundi kuko umuco ukuri uzoba watse umuco ukuri ni bande ni twebwe abana b'Imana. Haleluya. Ni twebwe abana b'Imana niko uzoso kubonesha muri wewe ukundi kandi ijwi ry'umukwe n'iry'umugeni ntigisura kumvikana muri wewe ukundi. Mushobora kuvuga ngo the happy voice of bride and grooms will never be heard in you again. Yama mariage babantu ho muri kurarukita ugira bawe ayi mariage azoba cancelled ayi mariage azofutangana. Raba ikindi kintu gikomeye bashavuga hano bashavuga ngo abadandaza bawe arafise abadandaza biwe abadandaza bawe bari abahambaye bo kuzateye ujya mu ntateye ubwo ngo ateye ubwo bagute ntawe ubizi yuko atari amaraso ya umuryango wiwe yatanze kugira ngo abe uhambaye. Namuri biravuga ikintu gikomeye mubiza kumenya nta numwe ashobora guhaguruka dahagurukije. Ikibazo ni iki, ninde ari inyuma yo guhaguruka kwawe, ninde ari inyuma yo kuduzwa kwawe, ninde ari inyuma yo gushigwa hejuru kwawe. Ntibipfa kuba gutyo nyene swati wadugijwe na cagisagara Babylon canke wadugijwe n'igicaniro c'Imana Siyoni. Nivyo bibiri na hagati yaba uri mu ruhande uruwe peshe baragenda bagakubizwa kubera iki bagenda bari neutre muri buno bwami nta neutralité ibaho. Urumva ngo je kuri mu projet bintu byose ngo managize ngo mukiranga rwo baca bahitamwo abandi ngo nukuri ngo ari je nafashije ari je nafise projet nziza bo bagiye bafise ikibaherekeje barafise backup we wagiye utayigira wagiye babwira ikintu kimwe icatumye Sauli adashobora kwica Dawidi ni kubera yuko Dawidi yarafise couverture ibyo yakoze byose yarafise cover yitwa Samuel. Imisi uzogenda arata couverture ufise uri inzu idasakaye
imvura izuba byose bizogira bizoguhurirako gutyo umwami ashobora kugusa umuntu bisaranye gutya yarafise spiritual covering ku buzima bwiwiwe cyo cyatuma atashobora kugira iki kumushobora. Abantu bose bakoze ibintu ata couverture spirituelle iri ku buzima bwabo, abo bantu uyu mugore yarabaronse. Mwayumvise raba kino kintu abadandaza barabahambaye bo kwisi ngo kuko amahanga yose yagize iki kintu kirateye ubwoba, yahendahenzwe n'uburozi bwawe. Raba kino kintu kiri gikomeye cyane, nikikomeye cyane. Avuze ngo and you deceive the nations with your sorceries. Hamwe na sorcery yawe. Uyu munsi urumva ivyo bintu ngo apote ngo aguma babwira ngo vy'ubupfumu tureke kubivuga gute kandi ari byo bihe turimo. Uyu mugore isi sezano rishasha raba mu Amerika arakoresha mu guserviza abantu witchcraft, uburozi, ubupfumu bwiwiwe, amangetengete yiwe, amareba yiwiwe, ariko aragura imisaha agurisha. Hama ngo tureke kubivuga, abo nabaguzwe n'iki gisagara batakeneye bivuga ngo bazokwiziba amatwi bankikumva kuri. Muriko muranyumva? Hari umuntu yanyoheye ari mu Faransa, numwe mu bana banje parayori nawe mena ari responsable wa CRG France. Yambwiye kugenda madamu we ngo yarose ngo arota ngo haje umuntu w'umurozi ngo aje kubagira nabi, ngo mbwa ngo baravyakoze Imana ngo baraho hantu ngo nta numwe ashobora ngo bose bari batewe ubwoba ngo no umurozi ngo yaje kubatera. Ngo mbwa ngo munyuma ngo acavuga ngo ariko umuvyeyi wacu ngo ari he, ngo acabona ngo aho iryo jambo ryanyohe cyane, iyo message yanyohe. Ashagenda ngo yo ngo potre wacu ngo ari nga, ngo papa wacu ari nga, ngo acaza ngo banyirukirako. Ashavuga ati ubwo ngo acamubwira ngo sha ngo apotre ngo renza ari nga, ngo umurozi arapfuye, ngo apotre ngo ntababarira abarozi. Cyane nuko nukuri jewe sindababarira emwe nazo bari nyoko wawe, nazo bari so wawe, ndirubura kigo kuri Yezebeli yo ube waje uzi aho uje. Muriko muraiva muri kino kibanza ivyo vyavuye mu Faransa. Hata arago yari yamenye ko apotre ari nga hatarapfuye, tuko apotre ntagira imbabazi abarozi kubera kera yahendahendesheje abadandaza biwe iki uburozi bwiwe. Haguruka ku maguru yanyu. Haguruka tuvisha amaraso. Amaborogo uyumvise neza, amaborogo twahoranye tugiye kuyasubiza ku marembo ya Yezebeli mu izina rya Yesu. Biro umuntu ati sinjengeye kubandanya kuboroga, ni Yezebeli agiye kuboroga, nabiwe bagiye kuboroga, nabamwizeye bagiye kuboroga. Numva men message muri kibanza. Ejo haraba guhera uyu munsi harabaho mise ya reprise. Natori vyakuborogesha agusubiza ivyo kukuririmbisha mu izina rya Yesu. Iyo amen hamwe mushikira ngaho umutima wacu wonezerwa. Hallelujah. Hallelujah. Asubirane ivyiwiwe. Abadandazi we ni bagende baboroge. Bagiye baromdera urazi bari inyuma yiwe baromdera kumenyekana, baromdera icubahiro, baromdera ubutegetsi, ni bagende baboroge mu izina rya Yesu. Hallelujah. Karate debosha. Mutarisi ibiganza vyanyu. Shaka ukore declaration y'umwami canke y'umwamikazi. Wubike ivyo umugore, ivyo Impwemu ya Yezebeli mu izina rya Yesu Kristo. Ndasika Imana yugure amaso yawe. Uyu mwanya washubiye kwihweza ibiriko bira, what is going on mu buzima bw'iwawe. Ndashaka uyu mwanya mu bushobozi bw'Imana rikabato pasi yakatisi. Ndashaka uyu mwanya wubike asubirane ivyiwe. Nta mpamvu yuko ubandanya uboroga, nta mpamvu yuko ubandanya
bigutse umutima nta mpamvu yo kubandanya umererwa nabi bimusubire ku izina rye. Zamura amajwi yanyu muri kano kanya. Rika badosha. Zamura amajwi yanyu. Ndashaka amajwi y'abami n'abamikazi muri kino kibanza. Iyo umwami ariko aravuga avuga atanga itegeko. Reka kuvuga winginga, reka kuvuga umengo ni gisabo. No. Oya, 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 oya. Ivyo yagerageje kubabesesa akoresheje uburozi bwiwe, biratubwiye ngo amahanga yahendahenduzwe n'uburozi bwiwe. Ivyo yakoze vyose uyu mwanya bihinduka ubusa. Zamura amajwi yanyu. Uyu mwanya bihinduka ubusa. Zamura amajwi yanyu. Uyu mwanya bihinduka ubusa. Zamura amajwi yanyu. Uyu mwanya bihinduka ubusa n'izina karabashatataya Rakabosia baba sekete. Senga, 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 senga. Bisubize ku mutwe wiwe. Bisubize ku mutwe wiwe. Bisubize ku mutwe wiwe. Bisubize ku mutwe wiwe. Narababwiye ko ingene uyu mugore tumunesha n'amavuta asizwe ku mitwe yacu. Oramatiza profatie hesaka. Ijambo ry'Imana rimbwira ngo imyambaro yawe yame yera. Umutwe wawe ntubure gusigwa amavuta. Umutwe wawe ntubure gusigwa amavuta. Umutwe wawe ntubure gusigwa amavuta. Ivyumviro vyawe bisigwa amavuta. Indoto zawe zisigwa amavuta. Imigambi yawe isigwa amavuta. Ibyo wateguye byose gukora nibisigwa amavuta. N'izina rya Yesu Kristo. N'izina rya Yesu Kristo. N'izina rya Yesu Kristo. Ibyo wateguye kurangura, ibyo wateguye kuzokora, imigabo n'imigambi yawe, ibyo wagambiye mu mutima wawe, senga. Biravuga ngo ntukabuze inkota yawe kuvisha amaraso. Turemere kuvisha amaraso. Turemere kuvisha amaraso y'umugore Yezebeli. Ibyo yakoze byose, ibyo yakoze byose ni umusubireko, ni umusubireko, ni umusubireko. Wamhemuwe, wamugore we, ndavuze ngo bigusubireko, bigusubire ku mutwe. Tuvire mu migango, tuvire mu ruvyaro, tuvire mu migambi yacu iterambere, tuvire mu sosiyete yacu, tuviremwo, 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 tuviremwo. Senga, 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 senga. Impwemu ya Yezebeli ibwirizwa kubandanya irikiragiza iyo nonye ku buzima bwawe, ku buzima bw'ivyawe. Oya, oya, akira, akira inkota, visa amaraso ya Yezebeli n'izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti. Ivyo urakora so kutabura kurabitahura neza uyu mwanya, ariko hari igihe uzobitahura, hari igihe uzobitahura, hari igihe uzobitahura, hari igihe uzobona ivyo vyakoze, hari igihe uzobona ivyo vyamaze, hari igihe uzobona ivyo vyakoze mu buzima bwawe. Senga, senga, senga. Ntugwe ikinyanya. Senga, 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 senga. Reko boseteya yahagaze imbere ya promoso yawe. Uyu mwanya ndategetse ng'umwami kandi ng'umuhereze imbere yukuja imbere k'umusavyi n'umusavikazi w'Imana. Va muri promoso yiwe, imbere y'imigambi yiwe n'izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti. Senga, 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 senga. Yezebeli arikina kora. Yezebeli aboreza abami. Yezebeli aboreza abami kazi. Oshahata ezarahovate marado zibakate sakata. Yababoreza abereka ibicapo bitari vyo, abahereka abahivizigiro bitari vyo. Ndasanze uyu mwanya kuri kino gicaniro ikintu cyose cyitwa kaboregwe kose kava kuri uyu mugore. Ndavuze ubunyani gatakaza ubushobozi mu izina rya Yesu. Uri umwami abwiza kurongora igihe cyose afise lucidite, atakaboregwe kari muri we, ivyumviro vyiwe birashe, azi icyo akora, azakubita ibifunsi, azi uburyo anyaga iminyago ku bw'ubwami bw'Imana. Senga muri ko murakoma amashikanya gatoya. Senga muri ko murakoma amashikanya gatoya. Amajwi yanyu aruta amashi yanyu. Amajwi yanyu aruta amashi yanyu. Amajwi yanyu aruta amashi yanyu. Senga, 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 senga. Lift up your voices.
senga Yezebeli abwirizwa gusesegwa amaraso, abwirizwa gukugwa mu izina rya Yesu Kristo. Mu byacu siho yagenewe. Turatuye jugement, turatuye urubanza kuri Yezebeli mu izina. Paradodo sakatata. Yezebeli, sohoka mu ngo zacu, sohoka mu nshuti zacu, sohoka mu bavyeyi bacu, sohoka mu bavukanyi bacu, sohoka mu bagenzi bacu, sohoka mu miryango yacu. Genda ntushobora kudutera ubwoba, kuko itara ryawe hirigiye kongera kandi gusura kumurika ukundi. Itara ryawe hirigiye kandi gusura kumurika ukundi. Itara ryawe hirigiye kandi kongera kumurika ukundi. Itara ryawe hirigiye kongera kandi kumurika ukundi. Genda amaborogo yose wateye ubwoko bw'Imana agusubireko. Sohoka mu gihugu cyacu, sohoka mu gihugu cyacu, sohoka mu gihugu cyacu, sohoka mu gihugu cyacu, sohoka ushonyorerwe munsi y'ibirenge byacu mu izina rya Yesu Kristo. Ayabadis derekere grogodashaya kabrada bateketaya ose yamhadis zeyamnonda ramaseketaya. Urakoze, turagushimiye, tuvuga ngo icubahiro, ikuzo, gushigwa hejuru, ubukuru, icubahiro, ubwiza, ubushobozi bibi vyawe kuva ukageza ibihe byose mu izina rya Yesu Kristo. Natwe ubwoko bw'Imana tuvuge cyane tuti amen. Hallelujah.